Let us pray the Angelus. In the name Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Kilaginingib pa ang paninganak, ang paning Espiritu Santo, inginu manatiliya ke kayo, mayapayabag po ke kayo ngan, manalumpakan niya, ingke katamo pong kasalpantayanan at ing pamanukita mo king Ginong Heso Kristo, king lugod at king lugod ay ita, emo kareng tawong kalugod-lugod, pero karing sabla. At yan mo rin po ing malyari tamong atakikyan anting metong makiramdam kalupa na ng indong Virhen Maria, king kayang anak. At si Santala Pangin din kaya katamong kasalanan bang maging karapat dapat na magmasusi karing banal a misteryo. Ginui kaing minye, king matas ng papil, king kaligtasan ning nuwan a Virhen Maria, Ginoo pakalulu, Ginu banalye ing lagyu ning malugod mong indu Kristo pakalulu. Ginui kaing misa diya king Birhen amibayit alang manang kasalanan Ginoo pakalulu. Ing Dios sa mayupayang totoo pakaluluwa nagkatamo at king pangapatawa da rin kasalanan tamo idala nagkatangan sana king biye alanganga manalangin tamo. Oy paning pakalulu, pagkaluban meng sao, patsi ka na ni Batbanwa ing kakang balayan, ing pangabayit ning Virhen Maria, king kabanalan niya, ing meging dalan ning kakaming kaligtasan, mananasanang iting kapigagan na kan king banal ng lagyu, idala na kaya king alang kupas a kapayapan. Iti adwan mi king kapamilataning Ginuming Heso Kristo ng anak mo, ama bibiyat magari kambemo, at ning banalay Espiritu metong mo king panga Dios, manggaman king alanganga. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Ing kabyasnan, yung babye ketasan lubkeng tao. Dapat, ing lugod yung babye tibe. Ing taong mimisip, king atin yang balo, napabalo ing dapat na nga balo. Dapat balo na ning Diyos ing taong lulugod kaya. Ngini ing tungkol king pamangan amyayayin karing idolo, balo tamo, king ing idolo manalumpakan niya king bage ay katutuan. Balo tamo king atin mong meto nga Diyos. Nung sakali mang karin banwa o ketiking yato, atin karing awsandang Diyos at agyapang dakalareting Diyos at Ginoo. Makanyan man para kaya katamo atin mong metong a Diyos. Ingib pa alina lang king sablang bage. Mabibiyata mo para kaya at atin tamong metong a Ginoo, Yesu Kristo. King pamamilatana, ding sablang bage mela lang la at king uli na mabibiyata mo. Dapat
era balo ring sabla iting katutuan. Ating mapilan ay ang gangeni makasanela karing idolo. At ngening mamangan la king pamangan amiyayin karing idolo. Isipan da king iti pamanganan ning idolo. May nala konsensya at panamdaman da king marinatla uli na ning pamamanganda. Inya iting taong may na konsensya, ing kapatadyu ameging sangkana ning pangamate ng Kristo, mi kasalaya uli na ning kekang kabyasnan, king antiganiting paralan, mi kasala ka kang Kristo, king kapamilata na ning pamikasala mo karing kapatad mo, at pamanyugat mo king may narang konsensya. Nunging pamangan yang maging sangkana ning pamikasala na ning kanakong kapatad, nako pa si bayong mangan karni, ban eya mikasala ing kapatad ko. Ingamano ning Ginoo. Tayrian mo ko o Ginoo, kendalan payunturo, kembe alanganga. O Ginoo, sinuri mo ko at kakilala mo ko, balo mo ing sablang daraptan ko. Agyang keng marayo at alastas mo ing isipan ko. Akakit mo ko, magobra akong man, o makapagpainawa. Balo mo ing sablang daraptan ko. Ika ing linalang ken sablang dake, ning katawan ko, inubog mo ko ken atyan nangindo ko. Pasalamatan da ka, uling sukat kang pitakutan, at pagmulalanan ing dapat mo. Surian mo ko, O Diyos, at pakibaluan mo ining isipan ko. Subukan mo ko, at kilalanan mo ing isipan ko, at lawan mo nung atin kong dewakan, at tarian mo ko kendalan, payunturo kembem alalangga. Ibuklat mo ring puso mi, O Ginoo, bang makiramdam karingamano ning anak mo. Alleluia, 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 Alleluia. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, pamama sa aking maya pabalita agpanggang San Lucas. Jesus nga nakaring kayang alagad, ikayong makiramdam ka na ako, sasabihan ko kaya kayo. Daptanan nyo lang mayap ding masama kaya kayo. Panwanan nyo la ring manyumpa kaya kayo at ipanalangin nyo la ring manabuso kaya kayo. Nung timpaling ding pisngi mo, iarap miya naman ing kasumangid. At nung kwanande ing kekang balabal, ibiyeme pati ing kekang baro. Ibiyam mo kanino mang manyawad keka ing adwana, at nung kwanane ing aliwa pang bandi mo, emone pasubli, daptan mo karing aliwa, itang buri mong daptanda keka. Nung ding malugod ke kayo ilamong luluguran yu, bakit manaya kayo pang ablas? Agyang ding makasalanan, kaluguran dala ring malugod karela. At nung ding daraptanan yung mayap, ilamo retang darap at mayap ke kayo. Bakit manaya kayong ablas? Agyang ding makasalanan, daraptan dayta.
At ding makapamayad ilamong paparaman yu, bakit manenaya kayong ablas, agyan di makasalanan, paparaman dalang ring kaluparang makasalanan, balang makasingil. E makanyan sukat yu lang luguran, din kaya kayong kasalang at daptanan yu lang mayap. Mamaram kayo at ena kayo manayang mibarayanan kayo pa. Kinganti kaniting paralan, tanggap kayong maragula ablas at maging anak na koning kakatas-katasan a Diyos. Uling maganakaya, agyang karing alang pasalamat at marawak. Maging malunusan kayo, nung makanano yang malunusan ing ibayo. E watulan ding aliwa at ena kayo naman natulan ng Diyos. E kumamarus ating Diyos, ena ko parusan. Mamatawad kayo at ing Diyos, patawara na kayo naman. Di na nyo laring aliwa ating Diyos, di na kayo naman, tanggap kayo, king gustong takal, masuksik, dakal at maglapo, ing miyabiyeke kayo, king sukad pinyukad yu kareng aliwa, karina kayo naman, sukdan ning Diyos. Ing mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Pasibayo po, good morning kaya kayungan. Iya mo masakit pong basa ng kakatamong ebanghelyo makabulol. Pero masakit yanin po ing tuturo na ning ginutamong Heso Kristo, no? Is it really possible to love, ne? Laban niya pong ginamit ng amano ning ginutang Heso Kristo. Luguran nyo la, ring kaya kayong kasalang. Can you do it? Deng manabuso kaya kayo, luguran nyo la. Deng manira ke kayo, deng mikakasala ke kayo, can you be good? At least be good to them. Well, the answer, we ought to do it. Ne? Bakit? Because loving not only the people who are lovable, even the unlovable. Ne? Loving is the basic requirement in following Jesus. If we do not love, well, we are not following Christ. Compartmentalize adapin po. Ne? Nung utik-utik mo, ingke kang pamaglugod kareng tao. Well, to better understand, in Greek, ne, ing ginamit na po kini is agape. Ne? Nanamburi ng sabihan. Ing lugod po kano, yamo kabud just a mere emotion. Because if we will base our love with just mere emotion, ne, detang attractive, detang mamagaan ng iyong loob, well, that is just only a part, no, of loving. Because a bigger scope of loving comes from decision. Eya mo po kabod, itang kikilig ka, ne, itang masaya ka, inya sa kaluguran me ing metong tao. And that is the key, ne? In loving even our most hated people around us. Dahil kasalang at gagawang mayap, keka. Sabi ng Santo Tomas de Aquino, to love is to will the good of the other. Ne? Itang pagnasan mo, itang makakayap, keng metong at we do not wish ill fate to other people because it is a reflection of what God does to all of us. Ale, kalugurana katamo ning Dios at dino ikatamong lulugurana, itamong kalugod-lugod, alelangan. And that is our basic model in loving others. Do not always base it ketang panamdaman tamo, ne? At suyarin po ing buntok king katawan tamo, we can make decision to love others, even those people, no, na mayap ing gagawan da kekatamo. And to connect it to our celebration of the memorial of the most holy name of Mary, we are also being reminded of the role of our Blessed Mother king kekatamo pong kaligtasan. Nanita,
ing lagyuna ning indong Virhen Maria, metong yung maragul abage o parti ning kakatamong kasalpantayan, because when we are being reminded of Mary, nano po ing agaga nakatamo, she is leading the way for us to be close to God. And when we are close to God, especially in Jesus, nano po ing mga palyari kay katamo, maging kalupataya, king amano dapat at desisyon ing Ginong Heso Kristo. And that are very essential and important in loving many people around us. Not only a few, but all the people around us, even the most unlovable. Gawan tamo po ita, uling yan ing meto nga peka importantin diling dalan king pamanuki king Ginong Heso Kristo. Amen. Talagad tamo po para king panalangin ding malda. Kakaluguran kong kapatad, manalangin tamo, king ginubang saw panagkatamo, bang kanita, luguran tala ring kapara tamo. Lalong-lalo na detang ginulot na king kayapan, nga tamo pong manalangin, ginu, saupan mo kami. Para king Santa Iglesyang mi pagkatiwalan, king obra ning pamakipagkasundo at kapayapan, manalangin taking Ginoo. Para king kayakatang kapamisanan, misaw-saw ta sana para king pamagbalik dalub dig sabla, king pamanumbalik ta puso, manalangin ta king Ginoo. Ginu, saupan mo kami. Para karing marimlo king kasalpantayanan, pibatan niya sana ning Ginoo ing balang metong karela, at dinan pamikatagon makisan metong king banal ng balayan, ipanalangin ta king Ginoo. Para kaya katangang makatipon keti, ato paranta sana ing utos ning nang luguran tala ding kaya katang kasalang, daptananan mayap king masama at kaya katamo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginu, saupan mo kami. Ngeniadwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginu, saupan mo kami. Ginu, manatili ka sana, libutad mi at pamilatan mo ring panalangin mi, arapaning impa, ban ipagkalub na ing sablaming pamangailangan, ngenit kapilan paman. Amen. Tu kapatad, baning kakatamong dawon, matanggap ya arapanin Diyos, ibang mayupayang tutu. Manalangin tamo.
O ipaming miglalang, ikatula mo sa nareting ayin at daralami king kekang altar at gawan mo sanang sakramento ning kekaming kaligtasan. Itiadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi, ing ginuma natiliya kekayo, iyat nayo na ring puso yu, pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kamparati at numan ka rin o iba Diyos king alangang at lubos mayupaya. Lelangan ming meto yato ake kang babayo at parangalan kapamilataning kaluguran mong anak. Inya karampatan mo ing puryan dakat pasalamatan ding balayan ake kang binukod at ding banal aparating kekang kayantabe. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa daralit ming kekan ligaya layon makyabe alantok ng babiye kapurian keka at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Dios ning upaya. Pit mo yang banwa ating yaduking keka, ligaya, o sana, king kakatas-katasan, nga'y daratang, king lagyuning Ginoo, o sana, king kakatas-katasan, o sana, king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o iba, iking panibataning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya, ding ginuming Iyesu Kristo. Bayami dawon ko sa loob, kimpamaylasan at kamatayan kinwaning tinape. Pepasalamat ya ke kapiraso ne at binyen ay karingkay ang disipulo nga na. Kuanan niya iti kongan at kanan niya, iting ka na akong katawan na midawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinwane ing kalis pasibayang pepasalamat keka. Binyan ing kalis ka rin kayang disipulo at nga na kuanan niya iti kongan minum ko kaniti iting kalis ning kanakundaya ning bayo talanganggang tipan amibu para kay para karing dakal para king kapatawaran da ring kasalanan dakta niyo iti anting kapikaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang pakanan mi ay iting tinape, potang miminum kami, kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasya, ang gana king datang ka, king kekang ligaya. Inyang ening gaganakan mi o iba, ing kamatayan at pamanyubli na mebya ning anak mo, larawan mi ake kay ting tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka. Ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo king ikamingan sanang misulusulok ing katawan at dayang Kristo tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo.
Ganakan me o iba ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya king lugod muna, kambeneng ka kaming Papay Francisco, ning ka kaming Arsobispo Florentino, pasyaning ka kaming Obispo Emerito, ding sablang pari, lalong-lalo na din na Father Noli, Father Meg, at Father John Paul, at ding sablang diakono. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling miye. At ding sablang mayango na biye, tanggapan mo sana kimaligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan, karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kayabe ng Maria, ing Virhenin duning Diyos, San Jose, ing kayang mal ay esposa ring naman ay apostol at ing sablang santo. At inupad king mal mong kaburian, king kakabaning panawon, layon porian dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristo, anak mo. King kapamilatana, kambena, at kayo. O Diyos, impang mayupayang tutukagam ng Espiritu Santo, kaya king sablang dangalan at ligaya manggaman king alanganga. Mitmong kapanaligan, king ginutamong mapamakalulot, mapamatawad, mawustangan kaya. Ipami at subanwa, misambanying lagyo, Latangke kami, ingkayarian mo, mi pamintuaning loob mo. Ketiking yato at king banwa, mi pamintuaning loob mo. Kakanan mi King Aldo Waldo, imiemo ke kami King Aldo ngeni, at ipatawad mo ke kami, ding salami ke ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, emo ke ipay sa ulking tukso, nunay kabusking marok. Ikabus mo kami, o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panawon mi, bangking kasawpaning kekang pakalulo. Parati kang mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kamang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangapos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kang apostoling kapayapan, lalakwan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan, nalawan mo, ing kasalpantayanan, ning kaya kang iglesia at pamayapan me, ang pambilugan, nagpangking kaburian mo. Ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alanganga.
ing kapayapaning ginuman tabi sa kapilan man kekayo. At ngayon po'y pagkalubta mo ing kapayapan king metong at metong kapayapan po. Cordero ning Diyos sa milalako, ing kasalanan ning yato. Pagkaluluan mo kami, pagkaluluan mo kami. Cordero ning Diyos sa milalako, King kasalanan ning yato. Pagkaluluan mo kami. Pagkaluluan mo kami. Cordero ning Diyos sa milalako, king kasalanan ning yato. Ibiemo ke kami ing kapayapan, ibiemo ing kapayapan. Dio ing kordero ning Dios, ning milalako king kasalanan ning yato, mapalad na ring mayamos, king apo na ning kordero. Ginoo kumangain tulit, dapat palaus ka, kining tuknangan ko. Ginoo kumangain tulit, dapat malaus ka, kaniting puso ko. Ginoo kumangain tulit, dapat malaos ka, kening tuknangan ko. Ginoo kumangain tulit, dapat malaos ka, kaniting puso ko. Katawan mo at dayang mahal, kekang babien, kekang babien, kapugi. Ginoo kumangain tulit, dapat malaus ka, kening tuknangan ko. Ginoo kumangain tulit, dapat malaus ka, kaniting puso
Manalangin tamo. Oy paming malugod, pasiknangan mo kami kaniting sawop, King, kaya kaming kaligtasan kapamilatan ng Eukaristiya, pagkaluban mo sa ngalang patanat, apan yulong, ing tunay kasalpantayanan, King mabilog ayato, itiaduan mi, King kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuma na tiliya kaya kayo, at bendisyonan na kayo ning malugod at mayupayan Diyos, kilagyo ning iba, ning anak, at ning Espiritu Santo. Igmi sa mayari ne at umen ako, King kapayapan. Salamat, King Diyos. Magrasyang aldaw po kay kayungan. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valie. Ea ergo, advocata nostra, ilos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens.